Nice. You have a new toy. Huh? Huh? Play na, play. Ay! Ay! Play. Ken. Ay, ay. Not the head, kuya. Not the head. Nakaupo si Kin, okay lang ba pag gano'n? Tapos nakasquat yung paa. Dati ba si Riley ganyan din? Nakasquat pa yan, Hindi pa siya yung... Kasi nag-ano pa lang ako. bubuisit na isa dito. Sampalin mo. Ganun no? Sampalin mo, itsura ni Riley pag umiyak. Sige! Ganyan!